Sad ljubav znam, sad ljubav znam, sad znam da život zna bit lijep i blistam sva, jer ljubav ta u nebeski nosi me raj i srce zna da letim ja i zvijezdani nosi me sjaj, jer to je čarolija o kojoj sanjam ja. Sad ljubav znam. O, zaboga, Što je bilo? ponoć je. Da, tako je, ali zašto? Zbogom. Ne, čekaj. Ne možeš otići, tek smo... Ali moram, molim te, moram. Ali zašto? Pa ja, princ. Nisam upoznala princa. Princa? Ali zar ne znaš... Zbogom! Čekaj, vrati se, molim te! Pa ne znam ti ni ime, pa kako ću te naći? Čekaj, molim te, čekaj! Zbogom! Dakle, gospođice, čekajte! Kako je divna je! Mademoiselle! Senjorita! Samo malo! Straža! Straža! Zaustavi kočiju! Zatvaraj vrata! Kočiju! Slijedite! Otvorite vrata! Žao mi je. Ja mislim da sam na sve zaboravila. Čak i na vrijeme, ali bilo je tako prekrasno. I on je bio tako lijep. A kad smo plesali... sigurna sam da čak ni princ ne bi bio tako... Ne bi... A sad je sve gotovo. Pepejuga, ke, Cipića! Da, Cipita! To je Cipića, Pepejuga, to je Cipića! Oh. Hvala ti. Hvala ti puno na svemu.